sanak saronyo, ha, yang telah mensubscribe awak. Tarimo kasih yo sanak. Kini ko basarobok awak baliak sanak. Kini ko kito barado di Pantai Pariaman, tampeknyo Pantai Kuta sanak. Kalau ingin sanak kamari, ko tampek sanak. Ha, bagi sanak-sanak yang telah mensubscribe awak, jan lupo sanak datang kamari nak. Ko kampuang kito ko sanak. Tampeknyo di Pantai Kuta sanak. Di Pariaman lokasi sanak. Ha, tu sanak. Ha, tu tugunyo sanak. Momen terindah. Ha, bagi sanak yang ingin kamari, ha, bisa santai di sinan. Ha, kini ko sanak, kini ko ingin mamintak subscribe sanak. Ingin mampabanyak subscribe, ha, dari urang kampuang kito ko. Kiro-kiro di ma lokasi awak rancak sanak? Di sinan ba sanak. Ha, tu ah. Ha, situ ah. Nah, sanak. Ha, kalau iyo sanak ingin mancaliak, marilah. Buek permainan samo abang ko sanak. Permainannyo permainan lamo sanak. Tahun, kalau ingin sanak bisa maingek, tahun 80 lah. Balasi tangan tu sanak ah. Kalau abang ko manang, ah, awak mintak jo ma-subscribe akun channel awak sanak. Tapi, kalau awak kalah, ah, misalnyo manampa kameramen satu awak sanak, yang ado sinan sanak. Ah, atau kameramen duo awak, atau kameramen satu awak. Yang rancak kan situ, ah, Bang. Cewek yang rancak. Ah, mantap sakali, Bang. Ah, kiro-kiro cek abang ko cewek nan rancak sanak. Ba sanak, sanak ingin mancaliak dak? Ah, oke. Si Reni kan hobi nampa-nampa urang. Bisa, kan? Main lasi-lasi tangan sajo nyo, Kak. Kalau awak manang, nak, Kak, subscribe akun YouTube, Kak. Cik subscribe gini, Kak. Ya. Tapi kalau Kak manang, Kak buliah manampa terserah nan Kak mau. Kok dari kru-kru, Kak. Ah, kameramen satu buliah jo. Ah, kok awak mambuah ka tapi lauik tu buliah jo, kok Kak mambuah nak buliah jo, tak? Sembarang dek Kak lah. Barancak. Nah, sanak. Ah, kalau awak kalah ko sanak. Doa nak manang sanak. Lah, doa nak manang di. Apa, Kak? Iyolah, Kak. Sakali ya, Kak, manis. Nak manis di sanak tu, ah. Nak. Ah, caliak sanak. Ah, tu, ah. Sanak nan di rantau urang nan telah ma-subscribe awak ko, eh. Jan lupo, eh, sanak. Ulang subscribe lai di. Ndak bisa duo kali, sanak. Ah, tolong. Sanak-sanak nan di rantau urang, suruahlah subscribe sanak. Lah. Kak, aku ni. Main lah, Kak. Lasi-lasi je, Kak. Maksudnya set, apa, kan? Limo jari, Kak? Oh. Mau ditahan? Oh, nah. Ah, ya. Bisa, Kak? Salah, Bu. Salah mana, Kak? Salah mau, Kak? Ya. Kenalan lah, Kak. Ajo, Kak. Ajo, Kak. Wah. Lah, main lah, Kak. Doa nak manang sanak. Deh, oh, cuci tangan. Oh, cuci tangan dia ko sanak. Dua, tiga. Yo. Yang mau dek, Kak. Sorry, sanak. Ulang lai, sanak. Ah, manang ah, kan? Manang sanak. Tu doa dari sanak tu, manang sanak. Ah. Jadi, bak kecek tadi lah, Kak, kalau awak manang, Kak masih subscribe. Tapi kalau Kak manang, Kak buliah manampa. Atau mambuang awak, Kak. Tarik, tarik, tarik. Sampai limo kali. Apa limo kali? Kalau abang manang limo kali, subscribe-nya udah lebih. Oh, jadi awak harus manang limo kali, Bang? Ah, jadi, sip. Jadi, sanak, permintaan abang kito, awak harus manang limo kali, sanak. Ah, untuk mandapekan limo subscribe, sanak, ko, demi ko, sanak, demi akun channel YouTube, Pak. Ah, awak rela, sanak, lah. Biarlah, biarlah bagolek-golek ko, sanak. Lah, ah, sanak, caliak lai deh. Doa nak manang lai, sanak. Jan doa sanak tu paralu dek awak. Kasian, eh, Kak Elia. Surang se, Bang. Tapi limo kali. Dek Kak lah, cik. Cubo lah, cik, Kak. Main mode ko sajo. Dek Kak. Ah, yo, manang, manang sanak. Doa sanak tu dah terkabul. Apa buatnya, Kak? Bajoget, ya, Semarang dek Kak. Sanak basurak, awak buliah, kameramen awak buliah. Wah, Bang. Kameramen lah panek macam kamera, masak itu. Kameramen lah, Kak. Joget apa, Kak? Di mana jogetnya, Kak? Jogetnya sembarang, Kak. Di sanak, permintaan kakak gitu ko sanak. Awak dek kalah, dek doa sanak ko mah. Ko model ko sanak. Dek doa sanak, sanak. Ha, model ko sanak. Suruahnyo awak joget sanak. Ba sanak, tu harus awak lakuan sanak. Suruah kakak gitu ko awak joget sanak. Harus, harus. Nah, Kak, siko, Kak. Sanak, mulai lah sanak. Weh, lamak musik ke sanak, eh. Buka baju jo. Alah sanak, lah latiah sanak. Alah ya, Kak. Alah, Kak. Next, next, next. Pulang lah ya, Kak. Alah, Kak. Oke, makasih banyak ya, Kak. Ya, subscribe lah, wajib, Kak. Oh, agiah taruih, Kak. Kak. Oh, agiah taruih. Ah, iya, Kak. Tadi awak disuruahnyo bajoget sanak, dek awak kalah. Ko dek doa sanak ajo, ko model ko jadi. Dek doa sanak ajo, dah sanak kabulan jo awak kalah kan. Suruah-suruah urang bajoget tantangan. Kini sanak, nan kaduo lah ya sanak. Ah, kiro-kiro di sinan tu sanak. Boleh. Nah, cuma buat permainan aja. Kalau kakak menang, kakak boleh serah mau saya kasih saya tantangan apa aja. Kasih hukuman, hukuman. Kalau kami kalah? Kalau kakak yang kalah, cuma subscribe akunnya. Boleh? Boleh ya? Cuma permintaan ini, kalau kakak menang, kakak boleh tampar satu dulu ke kamera. Tak boleh, Bang. Tak boleh. Itu aja tentang. Terserah kakak. Boleh mulai, Kak? Boleh mulai. Enggak ganggu makan. Cuma lah lamo rantau sanak. Jongkok, jongkok, jongkok. Baso Minang selalu lah sanak, awak di kampuang awak nak. Ka sanak. Jongkok, jongkok. Nah, mulai lah, Kak. Main lah, Kak. Doanyo sanak, doanyo sanak, mudah-mudahan awak menang sanak. Doa abang kalah sanak. Iya, apa? Kalah taruih ya sanak, ko dek doa sanak. Mode ko sanak, kalah juo kalau sanak. Tadi lah kalah juo, kini lah kalah juo. Inilah sanak, minta lah tantangan dari akak ko nak. Apo sanak? Mancing ko buliah aja, Pak. Serius apo, Jo? Serius? Kedua cewek itu, Kak? Minta nomor WA abang tu. Eh, di belakang tu, Bang. Minta nomor abu-abu. Yang pakai kacamata, Bang. Jadi, sanak. Eh, jadi, Kak. Sanak. Akak awak ko minta nomor WA abang, sanak. Mungkin dia suko, sanak. Sanak. Awak jodohnyo, sanak. Wah, sanak. Santai, Kak. Terus ko, Dik. Makan dulu, Kak. Sanak. Oh, akak awak tu minta abang. Siap. Ada duit awak ada, Bang. Iya, Bang. Minta nomor WA abang. Cewek tu, Bang. Cewek yang berambek tu. Nomor WA abang, ceweknya. Ayo lah, Bang. Abang lah, Bang. Please, Bang. Bang, Bang. Ado, Bang. BBM kan ado, Bang. Dah, WA. WA lagi. Yo tu jadi kawan kan, Bang? Istilahnya, kalau Abang aja dia bacicil, ya. Ayo, laki lah sanak. Nah, mungkin lah sanak, abang ko lah ado punyo pacar lai sanak. Itu istilahnyo sanak. Akak ko dicinta mati dah sanak. Cinta ditolak sanak. Nomor WA nak boleh bagian. Tahu ada sanak kan? Nah. Abang, kami sedang abang tu gombalan abang tu. Lah gombal mah, Kak. Untuk abang, untuk kami. Iya, untuk abang. Untuk abang. Untuk abang, ya. Iya. Untuk abang, ya. Iya, kan jadi cantik kan? Untuk awak, ya, sanak. Rambut-rambut kami tu, abang, cantik kan? Eh, minat, Bang, tu. Ini jangan, Bang. Lemak juga, Bang. Jadi, ciek kali menang, banyak tantangan itu, Bang. Nyanyi, Bang, di pentas saja. Buliah, Kak? Buliah. Serius, Kak? Iya. Sanak, awak suruah nyanyi, sanak. Nyanyi, sanak, Bang. Makasih ya, Kak. Subscribe, Kak. Apa? Apa?